Ta laat pa kushiná. I si mi bestel for di Gloria Eats? Djis subi gloriaeats dot away, hasi bo bestelling, pasa nos pick-up station i risibí bo kuminda fresku. Hunta bo ta sa servisio ta asina lue. Gloriaeats dot away, hasiendo bo bida mas fásil. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Y un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djoweps 31 di augustus, ami ta Jennerey Dirks. Y ami ta Ivo Yanez, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Gobierno di Aruba hunto cu Setar y AZV a firma un acuerdo di intencion unda lo digitalisa e sector completo di cuido medico. Ademas, Coördinatiecentrum Mensenhandel Mensensmokkel Aruba ta indiká ku e pelíkula Sound of Freedom ta mustra e realidat ku un situashon di trafikashon di hende ta na mundu. Tambe, e programa Learning Links ta konsistí di vários tayer ku ta trata diferente disiplina i área di desaroyo pa e komunidat kompleto. I den internashonal, E fenomeno di super luna blou a captiva tur persona na mundo y nos tin imagennan pa comparti. Y nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Awe den oranan di atardi na e oficina di Setar NV a tuma lugar firmamento di acuerdo di intencion unda lo digitalisa e sector completo di cuido medico. Esaki lo yuda comunidad na momento cu lo tin cu haci un cita, haña resultado medico of hasta momento cu bo persona tin cu busca remedi. Tur esaki den futuro lo por sosodé, Minister Dangui Oduber, Director di Setar NV Roland Croes y Director di AZV Edwin Jacobs ta elabora mas riba e acuerdo aki. Ora nos bisa nos ke bai digitalisá e sektor di kuido, nos ker men ku ora e proyekto aki wòrdu finalisá, ora e wòrdu entregá, afspraaknan na por ehèmpel dòkternan di kas i spesialistanan lo wòrdu hasí via e plataforma digital di Aruba Health App, no mas manera tabata ta konvenshonalmente anteriormente ku un asegurado lo mester yama pidi pa un afspraak, pidi pa un verwijzing na su spesialista, sino tur esaki lo wòrdu outomatisá, digitalisá. Tambe nos deseo ta pa e aseguradonan risibí tèstnan di laboratorionan via e Aruba Health App, es desir nan no mester yama mas un dokterspraktijk òf un spesialista pa wak nan resultadonan, kiko e resultado ta. Tambe e buskamentu di remedi lo bai via e plataforma di Aruba Health App i tambe medisch uitzending tambe lo bai via Aruba Health App. Tur esaki nos ta bai perkurá pa Setar den akuerdo ku ta wòrdu firmá, kuminsá hasi e e análisisnan kon nos lo por hasi esaki posibel. AZV ta on board, nos a enkaminá henter un trayekto promé ku nos a yega kinan na e anunsio di awe. Nos a sinta ku tur nos partnersnan den kuido, ku asosiashon di dòkternan di kas, asosiashon di spesialistanan, hospitalnan, apotekers, pa nos por splika nos vishon, unda nos ke bai. Nos kier hasi uso di inovashon, teknologia, nos a bin ta demostrando esaki kaba pa algun tempu. Den pandemia nos a lansa e Aruba Health App. Anos ku ministerio lo sinta e ora pa nos pone e fechanan kada rato tambe kiko kiko ta bai wòrdu kla, ta bin kla, anto nos ta bai kumpli ku nan. Ke e ta un trayekto ku resultado awendia den teknologia tambe vooral pa loke ta software òf kompanianan manera nos. En prinsipio kada kuatro luna bo mester bo mester por show un results, result anto sierto manera nos ta hasié tambe kada rato nos ta bai spreek af kiko lo pasa aki kuatro luna, aki ocho luna, aki diesdos luna i nos lo trah'é. Pa Setra e ta un e ta un honor, nos ta sigur ku nos na final lo logra algu ku manera nos ta bisa e next level, e next level den den teknologia pero e next level tambe den vooral den komunidat, eksperensia pa e klientenan. I p'esei na momento ku minister a aserká nos ku e vishon pa bai e next level ku un sistema di digitalisá, nos no a duda pa apoyá e vishon aki. Nos ta kuminsá e promé dimenshon ta e dimenshon finansiero. Nos tin e di dos dimenshon ku ta e dimenshon di personal. E di tres dimenshon ta un dimenshon poko mas difísil. Esei ta e dimenshon sosial. I boso lo reporá ku e aña akinan ku e kuadro finansiero multianual, ku e zorgakkoord, e okinan kuminsando ku dentro di poko ku e app akinan, nos ta trahando riba e tres dimenshonnan di sostenibilidat ku e meta pa garantisá e seguro di azv pa generashonnan nos dilanti. Sounds of Freedom ta un pelicula basa riba echonan real cu ta relata na traficacion di hende. E departamento di Aruba cu ta encarga cu e tipo di crimen aki, CMMA, esta Coördinatie Centrum Mensenhandel Mensensmokkel Aruba, durante rueda di prensa awe mainta, su landelijke coördinator Jeanette Richardson-Bars a papia riba e pelicula aki cu desde awe ta na cinemanan di Aruba. Sí, toevallig awe mes e ta bai den premiere. Mi no a wak e pelicula ainda. Mi sa riba ki informacion e ta basa, no? E riba e bida di e persona di Underground Railroad na Merca. Semper ta bon cu tur sorto di atencion cu ta wordo poni na e topico di traficacion di hende ta welcome, pasobra ya e ta trece toch un tiki mas awareness pa nos pueblo. Dus sigur cu sí, mi ta ga vanuit cu ta un bon pelicula y pa hendenan ta wak si nan tin un chance. Nos mester ta realistico si cu e ta un pelicula, esey cu mei ta hopi dramatized, eh, tin cierto puntonan cu ta di berdad cu echt a pasa, pero for de rest tin hopi cos cu a bin erbij cu ya pa haciele interesante pa hende bin wak. Dus mester ta realistico, e no ta un documentary, right, e no ta un storia di berdad. Pa nos e ta importante cu hende ta realisa cu E no ta over di abuso seksual, dor ku e perskonferensia ku a tabatin nan a duna un sierto donashon na un stichting ku ta bezig ku abuso seksual di mucha. E ta un tiki diferente ku eksplotashon seksual di mucha. E ta hopi serka di otro, pero e pelikula ta bai over di trafikashon, dus over di abuso seksual den forma di trafikashon di hende, eksplotashon di mucha. Well, nos ta nos ta konta riba e pueblo di Aruba ku si tin informashon over di e situashonnan ku nan ta bai rekonosé basá riba e pelikula por ta ku nan ta bisa o bo sa ban tuma kontakto ku CMMA, nos tin sierto manera pa bosnan por kontakt nos. Dus si bo ta ripará algo habri bo wowo manera nos ta bisa habri orea tambe, tambe ta bon. Y manda un email pa info at cmmaruba dot com of yama nos hotline cu ta sinku nuebe dos tres dos tres un. Via Facebook, via Instagram bo por haña nos, via nos websitesnan bo por haña nos. Pasobra ta importante pa e informacion no ta yega na un instancia cu no ta traha cune. Right? Ni na cinemas ni na e stichting pasobra nan no ta envolvi den traficacion di hende y pa esey nos ta pidi pa hendenan tuma contact cu nos. Durante e conferencia di prensa awe mainta, Prome Minister di Aruba a expresa riba e trabou cu prensa di Aruba ta eherce. Djabièrnè prome di september, esta mañan, Aruba ta celebra Dia di Prensa. Trabou di prensa ta hopi importante y no ta tur ora e ta facil pa yega na informacion cu nan kier. Den nomber di Gobierno di Aruba, Prome Minister Evelyn Wever-Croes ta expresa respet, aprecio y admiracion pa esunnan cu ta tuma e trabou aki na serio. Mañan ta un dia importante, dia un di sèptèmber. Mañan ta dia di prensa. I mi kier kuminsá di awe kaba ku felisitá tur miembro di prensa akinan na Aruba i rònt di henter mundu. Trabou di prensa ta un trabou hopi importante, e ta un trabou ku no ta fásil, tin biaha e por ta fásil, tin biaha e por ta hopi difísil. Mi sa ku miembronan di prensa ta haña nan den situashonnan difísil tin biaha pa nan por yega na informashon ku nan kier. Pues, di kinan e rèspèt, e apresio, e atmirashon ku nos tin pa esnan ku ta tuma e trabou aki na serio. Kon ku bai bin e trabou di prensa ta e forma di komuniká entre, por ehèmpel, un gobièrnu i su komunidat. Si no tin prensa, e informashon di gobièrnu no ta yega na e siudadanonan di pais Aruba. Nos ta biba den un temporada ku transparensia ta un prioridat. Transparensia, e kompartí tur informashon ta lokual ku eigenlik mester ta e punto prinsipal den komunikashon di un gobièrnu ku su pueblo. Pa nos, esei ta nos meta, esei ta nos vishon, esei ta nos kompromiso, kompartí mas hopi informashon ku ta posibel ku tur hende pa tur hende ta informá. Nos a mira ku komunikashon. Durante e temporada di Covid, tabata e parti principal pa kico Aruba tabata asina exitoso y esey tambe ta danki na prensa. Pues un dia, manera 1 di september, un dia pa nos para keto na e trabou importante aki di prensa, pa nos cada un pensa un poco mas kico nos cada un por haci pa por haci e trabou aki aun mas miho. Libertad di prensa ta un libertad fundamental, e ta un derecho fundamental cu un pais tin. E ta tambe algo cu por wordo poni na riesgo si e no wordo aplica responsabelmente. Na momento cu prensa no ta haci uso responsabel di e poder grandi aki, di e derecho fundamental aki, anto e ora ta pone e propio libertad di prensa na riesgo. Nos a weten esey pasa den otro paisnan tambe. Nos conoce tambe hopi pais cu no ta respeta libertad di prensa. Pues si nos wak tur esaki y nos ponele den e concepto di Aruba, na Aruba nos ta bendiciona, nos tin bon medionan di prensa cu por transmiti informacion, pero nos tambe ta weta e riesgonan cu por tin si haci mal uso di e poder importante aki di e libertad di prensa. P'esei mi ta pidi pa nos cada un, tur ciudadano, tur esnan cu ta traha den prensa of otro caminda, Pa nos reflekshoná kiko nos kada un por hasi mihó pa nos por salbaguardiá e libertat di prensa ku nos ta gosa di dje akinan na Aruba i pa nos ta sigur ku nos no ta pèrdè nunka. Un biaha mas un pabien na tur miembronan di prensa di awó kaba den nòmber di Gobièrnu di Aruba. Danki pa e koperashon. Dios bendishoná boso pa sigui hasi e trabou importante aki. Masha danki. Durante conferencia di prensa awe mainta, Minister di Naturalesa a anuncia cu Fundacion pa Nos Comunidad ta uni su mes na e campaña nacional Limpi Limpi y lo presenta durante actividad di Baki den Bario. Baki den Bario ta un di e actividadnan den e campaña di separacion di desperdicio cu lo core di 2 di september te cu 16 di december, unda lo tin diferente baki disponibel den rotacion di distrito pa distrito. Minister Ursell Arends, tambe señora Janaika van der Biezen ta amplia ariba e campaña aki. Siman pasá, dia 22 di ougùstùs 2023, nos a lansa e kontinuashon di e kampaña nashonal di konsientisashon pa loke ta trata maneho di desperdisio responsabel ku ya kaba a inisiá na komienso di e aña akinanan. I manera a komuniká, e meta di e kampaña nashonal Limpi Limpi ta pa amplia e aktividatnan ku ta duna forma na nos balor i normanan komo individual i tambe kultural pa loke ta trata maneho di desperdisio akinan riba nos pais. I un di e aktividatnan den e kampaña nashonal Limpi Limpi ta e aktividat di Baki den Bario ku lo kuminsá djasabra awor akinan 2 di sèptèmber i lo kore te ku mitá di desèmber di e aña akinanan. Konhuntamente ku vários partners nos a lansa esaki. Y ta colaborando tambe pa tene Aruba limpi. Baki den Bario ta un parke di separacion di desperdicio cu lo ta di rotacion di districto pa districto. Y un di e actividadnan mi ta kere primordial cu ta enfoca riba riba Baki den Bario ta e e separacion di desperdicio y esaki ta unda nos ta pone enfasis tambe riba separacion pa asina kinan cuminsa inculca esaki den nos comunidad. Mi ta contento di por bisa cu e campaña a resona profundamente no solamente cerca nos ciudadanonan pero tambe cerca companianan y tambe cerca organisacionnan y na caminda pa un Aruba limpi limpi y sostenibel. Nos tin e placer awe pa anuncia un colaborador nobo cu ta añadi un dimension excepcional pa loke ta trata e campaña akinan mes. Un colaboracion cu no solamente ta amplifica nos mision pero tambe ta yuda e comunidad di Aruba directamente. Awe, p'esey mes ta sumamente orguyoso, mi ta sumamente contento di anuncia cu Fundacion pa Nos Comunidad ta uni su mes na e campaña nacional Limpi Limpi y lo ta presente durante e actividadnan, tur e actividadnan di Baki den Bario, pa asina kinanan yuda nos comunidad directamente tambe. Fundacion, na prome lugar, semper ta yuda famianan den necesidad, primeramente cu cuminda, pakete pa cuminda, pero tambe nos tin un servicio pa yuda esnan cu articulonan di cas, paña, tambe cu e hunga, tin biaha buki. Anto cu esaki mi ta kere nos ta uni na e campaña pa boso por haci uso di esaki. Nos ta bay ta presente tur e djasabranan cu ta menciona riba e lista. Nos ta bai tin boluntario unda ku por duna boso informashon i yuda boso pa asina boso por hasi boso entrega. Pa mi ta un tiki mas spesífiko, E pañanan mester den bon kondishon, ku nan no tin mancha òf buraku, pa asina otro hende por hasi uso di esaki. Tambe si bo tin artíkulonan di kas ku nan ta den bon kondishon ku otro por us'é òf ku nan ta traha, por ehèmpel si bo tin un frishidèl, un stof ku ainda ta den den uso ku un otro famia por usa, esaki di mes fundashon por hasi uso di dje. Nos ta traha ku mas organisashonnan riba isla unda ku nos tin un lista di famianan ku ta hasi nan petishon pa artíkulonan, anto esaki nos lo revisá i hasel'e huntu anto hasi e entrega na nan. Dus nos ta warda boso tur djasabra òf ariba djasabra e fechanan menshoná i huntu ku nos boluntarionan nos lo tuma esakinan. I ora nos bolbe, pueblo kier mas transparencia ariba debe cu Aruba tin cu Hulanda, segun Comerciante Uní. Ademas, desde promé di sèptèmber, aseguradonan di AZV lo konosé un kambio si mester haña kuido den eksterior. Nos ta bèk aki un ratu. Sinti e libertad di pick and choose. Servicionan di cas cu Setar. Internet, telefon y television combina loke bo mester. Setar, e compania cu ta duna bo un experiencia completo. Conferencia di prensa di Comerciantenan Uní Aruba, presidente señor Frans Ponson a indica cu Aruba merece un claridad pa loke ta trata e tipo di negociacion entre gobierno di Aruba y Hulanda. Tambe segun señor Ponson Aruba ta cobra hopi belasting. Señor Ponson ta sigui elabora. Awoki, e situacion cu nos ta wak akinan entre RAF cu e LAFT, si nos no firma e Rijkswet, ta haña un 30 miyon extra, cu si nos haci un calculacion rapido, pa cas e ta bay costa bo un 800 florin mas extra solamente di no firm'é. Den nos como un comerciante, mi ta pensando como un comerciante, mi ta kere pueblo, mi ta kere nos mester haña un clarificacion ariba esaki dicon nos no lo firma un cos asina si bo ta scapando masha hopi miyones akenanan cu ta bay buta un extra peso riba cada famia di Aruba. Awoki nos no tin tur e detayes ney, nos no ta gobierno, unico co cu nos ta tendiendo ta cu nos ta perde nos autonomia y ami ta kere esey nos como tur e comerciantenan, papiando pa tur e comerciantenan, nos tin gana di sa kico esey ke men. Kico ta nos autonomia? So ami fisicamente hende y un hende cu mi ta puntra tur e comerciantenan no por duna nos splicacion kico ta loke nos ke men ke autonomia. So para te na nos comprension awe y nan por bisa mi of bisa nos si nos ta ekiboca pa nos por duna tambe bisa bay oke nan tin rason. Te ku unda nos ta komprendé ta ku e parlamentarionan ta bay tin ménos práktikamente di bisa. Anto a base di esei nan ta bisa nos a pèrdè nos outonomia, so parlamento ta e organo mas grandi, anto yora e parlamento tin ménos eigenlik di disidí. Pero yora ta bin e pregunta na nos bèk, ora bo ta tin LNG. Ku e parlamentarionan a firma 20 aña pa Aruba sin wak un kontrakt. Ke men, nan a bisa ku algu ta bon sin wak e, nan no ni wak e kontrakt. Anto yora nos a puntra nos mes kua outonomia nos ta papiando di dje, pasobra e ta mustra ku e parlamentarionan ta firma loke e gobièrnu ta bisa. Mes kos ta pasa den mep i mesun kos ta pasa den avp. Ke men, den nos pensamentu ta parse ku e Tur dos partido grandi ta kontra algu asina pasobra nan tin ménos poder pa pasa loke nan ke den parlamento. Awoki nos por kambia lei den parlamento, bisa ku bo mester tin dibu ku oposishon pasa un lei, anto yora bo bisa oke, yora si ta algu diferente, nos por wak, yora bo tin mas outonomia pasobra nos ta pasa un lei ègt ku nos ke. Awoki te gobièrnu ta pasa e lei, ke men ami i manera mi ta bisa si bo wak e kaso di LNG ku nos tur a firma sin wak sin wak un kontrakt. I ora a base di esei mi nos no ta komprondé kiko nos ta papiando di dje. Ke men, nos lo tin gana di sa kiko nos ta papiando di dje di outonomia. Nos no tin un pasport arubiano, ke men, ainda nos no ta komprondé esei. Por ta tin negosiashonnan klaramente entre minister president ku Hulanda, pero nos lo tin gana di sa i ora kiko nos ta bai atras mas ke esei ku nos por bisa pasobra kiko nos tin rason. I nos komo komersiante no tin niun problema pa sostené si ta bèrdat i sali bisa ey nos ta agrí ku mep òf nos ta agrí ku kua partido ku ta, pero awor al momento nos no ta komprendé kiko ègt e problema ta di outonomia. I pasando pa notisia di salud, azv pa hopi aña kaba tin un prosedura unda ku pashèntnan ku no por risibí nan kuido médiko aki na Aruba por haña e kuido aki den eksterior. Azv ta trahando pa vários aña kaba ku diferente paisnan, vooral Colombia i Hulanda. Aktualmente desde promé di sèptèmber lo konosé un kambio na fabor di aseguradonan. Solange Chong di azv ta kompartí e siguiente informashon. Manera boso sa, mart 2020 ku Covid a a dal nos hopi duru, ta ta un impakto, nos mester a rekuperá bèk di esaki i fo'i di 2020 ora tur e kambionan a tuma lugar komo resultado di Covid, Azv tambe bèrda mester a hasi sierto adaptashonnan pa por a tòg kuminsá manera bisa kana bèk. Dentro di e trayekto aki nos tabatin kambionan na unda e tempu ei a introdusí loke nos ta yama un aporte propio pa loke tabata e akompañante sosial di e pashènt ku ta bai biaha pa haña su tratamentu pa loke tabata e tiket di biahe. Si boso por corda, esaki tawata manteni na treshen florin. Den transcurso di tempo, mi ta corda na december 2022 nos a haci e cambio, nos a dicidi di baha esaki pa 150 florin y awor aki nos tin e grato noticia di informa cu a tuma un decision, un decision nobo cu entrante 1 di september 2023, Nos ta baha e suma ki aki na 75 florin. Es desir ku kada pashènt ku entrante 1 di sèptèmber 2023 tin un aprobashon di AZV pa bai haña su kuido médiko den eksterior, esaki ta nifiká awor aki ku entrante 1 di sèptèmber e pashènt ku hiba su akompañante sosial lo tin ku paga 75 florin pa e teket di biaha di su akompañante sosial. Manera boso sa, un akompañante sosial tin un ròl hopi importante ora ku e ta den eksterior ku e pashènt, paso e tin ku, ban bisa, fungi komo e representante di e pashènt, unda ku un pashènt, por ehèmpel, no por vosiferá su opinion òf no tin un bos, e ora ei e akompañante sosial ta esun ku lo tin ku tuma desishonnan pa e pashènt. Dus esaki ta algu hopi importante, e ta un tarea hopi serio, ban bisa. Un otro kambio ku ta na fabor di e aseguradonan ta e aporte finansiero na e pashènt. Awor aki nos ta hisa tambe e aporte finansiero, loke nos ta yama e daggeldvergoeding, dus e ayudo chikito ku AZV ta duna na e pashèntnan pa nan por kubri gasto vooral di kuminda òf di awa ora nan ta den eksterior, sea si bo a bai Colombia òf sea ku bo a bai Hulanda. Nos tin un kambio pa esei tambe i e aporte finansiero Pa Colombia, Kòrsou i Merka ta kambia aworaki, di loke tabata ántes 15 dòler, aworaki e ta bai bira 25 dòler pa dia pa e pashènt entrante 1 di sèptèmber, i tambe e aporte finansiero pa Hulanda. Unda anteriormente esaki ta ta 20 euro pa dia pa e pashènt, awor aki e ta bira 30 euro pa dia pa e pashènt i e ta konta tambe irespekto si e pashènt ta hospitalisá òf nò. Manera boso sa, anteriormente AZV ta ta apliká e parti ku na momento ku pashènt ta interná den hospital bo ta hañando bo tratamentu, esei ke men tambe ku bo ta hañando tur kuido, inkluyendo e kuminda, e alimentashon ku bo tin ku haña pa bo por rekuperá bo salud. Awor aki, esaki ta bira tòg ku nos ta bisa nos ta bai duna e aporte finansiero bèk, eigenlijk un poko manera e tabata ántes na unda ku e pashènt tabata haña esaki no opstante si e ta interná òf nò. Y nos ta pasa mesora pa e sorteo di Lotto, e loteria di Aruba cu ta anuncia cu e Mega Plus Jackpot a yega 540 mil florin y pa djabierna awor cu e jackpot ta keda aden bo tin e chens di gana 390 mil florin cu e Mini Mega. Pero si bo agrega dos florin mas, bo tin e chens di gana un total di 540 mil florin cu e Mega Plus. Corda cumpra bo ticket pa asina bo tambe tin chens pa ta den wega. Gana semper cu Lotto, e loteria di Aruba. Y ora nos bolbe Learning Links lo ta un experiencia unico caminda comunidad lo haña diferente tayer den varios tipo di desaroyo. Ademas, Departamento di Asuntonan Social ta indica cu e situacion di violencia entre pareha a aumenta basta den e ultimo temponan aki. Nos ta back un djis. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Appel, appel, appel cora, esta dushi mes bota. Ok, 3, 2, 1, clear! Bo voz ta konta pa nos. Like nos, follow nos i komentá riba nos paginan di social media. Asina bo lo ta parti di un komunidat vibrante. Na Centro di Bario Lago Heights, Shailini Flores, coordinador di programa di Centro di Bario Lago Heights, a presenta e programa cu ta hiba e nomber Learning Links. E programa lo cuminsa 4 di september 2023 y lo termina 24 di april 2024. E programa di Learning Links lo consisti di diferente workshop cu Aruba completo por inscribi y participa. Stanley Dabian y Shailini Flores ta sigui splica mas tocante e proyecto. Awe nos tin un bunita mensahe pa pueblo di Aruba y caminda cu ta bay lansa proyectonan interesante cu un periodo largo y specialmente pa e hoben y e grandinan 60 plus, manera a mensene aki e hoben clasico y tambe den diferente faceta. Cada luna lo bay tin algo te cu otro aña. E importancia di esaki ta cu e vision di Centro di Bario Lago Heights ta cu mirando nos comunidad y e desaroyo y loke ta e relacion di e hoben cu e grandinan ta hopi importante pa crea e link, e enlace cu nan. pero partisipativo i den e tipo di proyektonan aki. Mi tin e felis honor pa anuncia na boso berdad e lansamento oficial di nos proyecto Learning Links, cu ta un aglomeracion, un bundel di tayer y seminario pa diferente grupo den comunidad. Nos lo trata temanan manera plantacion, arte, recreacion, mindset y hopi cosnan mas util cu participantenan lo por usa den nan bida diario pero di forma meso inmediatamente. Nos kier geef aan prome cu tur cos splica tocante e Learning Links. Esaki ta un programa cu lo core desde comienzo di september 2023 te cu april 2024. Manera mi a bisa ta diferente workshops, mayoria ta un bes pa luna, tin ta dos bes pa luna y cada luna nos lo cera, culmina zeg maar, tur e tayernan cu un fiesta den bario. Un fiesta no solamente pa showcase e talentonan y tur loke e proyectonan a haci durante luna, pero tambe pa celebra San Nicolas, e flavors, e sound, e rhythms di San Nicolas cu hopi biaha nos ta Link solamente na Carnaval, nos tin hopi mas. Nos tin hopi mas pa ofrece comunidad. Dus nos ta invita tur tur hende pa sigur sigur bin fin di luna, tur luna, pa celebra hunto cu nos. Mi kier nombra e temanan pa pueblo por sa. Esakinan ta plantacion manera mi menciona caba, arte y expresion, recreacion educativo, cocemento tambe, Arte culinario sostenibel kier men no djis un kookles pero tambe wak mas leu, nutricion, budget, con bo ta haci cosnan un tiki mas facil cu no solamente ta dushi pero cu ta sano tambe pa bo curpa on the long run. Nos kier empodera nos nos hendenan y nos ta duna tambe diferente workshops pa esey, dus empoderacion propio, talento y pasionnan, bo mester nos tur tin nan scondi y e lo ta great pa bo siña descubri nan hunto den un grupo pasiona tocante e temanan aki. Resiliencia, vooral pa nos chikitonan cu ainda ta den e proceso di siña, di crece, di haña sa ken nan ta, con nan ta desaroyando, hopi importante. Y tambe nos tin gruponan di sosten, zowel pa mayor y pa mayornan adulto. Durante un entrevista cu terapista di Departamento di Asunto Social, esta Amy de Kort, a comenta di violencia di pareha ta halto. Terapista Amy de Kort a informa cu nos ta bira e persona kico nos a pasa den, como tambe ta parce cu personanan no sa con pa anda cu emocionnan y trauma. Ademas el a agregá ku nos no a siña kon pa skohe un pareha, pero kasi semper tin red flags i mayoria biaha nos no kier wak nan. Amy de Kort ta elaborá mas. Di un komunidat ku nos ta anda ku konflikto, no? Manera dor di dal, papia palabra malo, ofendé otro, zundra otro, esei pa nos ta bira normal. Kuantu kaso mi ta haya ku persona ta bisa mi, ami no sa kiko men un relashon sano. Mi no a wak e, i tambe ami no a wak mi mayornan ta komuniká na un manera sano. Ami no sa awor kon pa komuniká ku mi pareha. Kasi semper e ta bai di generashon pa generashon, bo sa. E ta bin di un parti di famia, pero e ta bin di bo sosiedat tambe ku tin ora ta birando violento, e ta bin, e por bin tambe di no e peer pressure ku bo ta pasa den, pero tur bo wak e ta bai na e profundidat ku nos no a siña pa anda ku nos emoshonnan na un manera konstruktivo. Ora mi ta rabiá, por ehèmpel, no ta e momento pa bai papia ku mi pareha e ora ei. Mi tin ku bai buska un otro manera pa mi trankilisá mi mes pa bai papia kuné na un manera ku ta efektivo. P'esei tambe mi charla den e kongreso e baile nobo di komunikashon. Si mi ta persona ku ta ripará ku kada biaha mi ta trapa mi pia di mi pareha, e no tin efekto. Meskos tambe si bo pareha ta dal un par di drinks, e momento ei no ta no ta momento pa bo bai papia ku bo pareha. I ya, mi ta bisa tambe nos no siña tambe kon pa skohe un pareha, no? Nunka nos no a esaki na skol. Hopi biaha kaba tin tin red flags, bandera kòrá di komienso kaba ku bo ta bisa esaki mi por bai spera problema, pero nos no ta mir'el. Por ehèmpel, kòrtamento di horea, uso di supstansia, un hende kaba ku bo ta wak su bida tin patronchinan di no un biaha ku patronchinan di violensia. Hopi hopi faktornan. Mas bo analisá mi ta bisa ta parse ku e strès no ta birando mas i mas den famia. E por ta e por ta finansiero, ta por ta un di nan, e por ta intimidat, pero tambe ta parse ku hendenan no sa kon pa anda ku nan emoshonnan. Esei mi ta mira hopi, bo sa, ku ora manera bo ta rabiá bo tin strès kon pa kon pa anda kuné di un forma ku bo por papia bon ku bo pareha, ku bo ta relahá, ku bo por bis'é kiko ta pasando. Hopi biaha nos ta akudí na violensia, pero tambe nos tin hopi traumanan, no, ku nos no a sobrepasá i e traumanan aki hopi biaha bo pareha ta trigger, por ta no ta e pareha ta e esho, pero pareha ta bisa algo i ta trigger un violensia ku bo ku bo no por imaginá bo. Tambe nos ta ripará personanan mas i mas ku e empatia ta bayendo pèrdí. Enton sin hinka bo mete mi sapato kiko mi ta nifiká? E ta parse ku tur kos ta hopi kos ta bira ami, ami, ami i mi no ta wak mi mes kiko ami ta kontribuí den un relashon, no? E hopi biaha mi ta haya vários hende ta eksternalisá te otro ta e problema, ami no. Y ora nos bolbe cu nos seccion internacional, mundo a comparti imagennan di e fenomeno di e superluna blauw. Ademas den deporte, den luna di october lo por tuma lugar e prome wega di futbol riba tapijt di yerba den Stadion Guillermo Prospero Trinidad. Nos ta bek mesora. Crack the science of stronger hair. New Fructis with keratin, protein, or biotin in reloaded systems. Up to 72 hours frizz control, 48 hours definition, or 72 hours thicker looking hair. New Fructis by Garnier, naturally. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Dehydrated hair? Hyaluronic acid for your hair. New L-Vibe Hyaluron Plump by L'Oreal Paris. With hyaluronic acid to lock in moisture and hydrate for up to 72 hours. L-Vibe Hyaluron Plump from L'Oreal Paris. We're worth it. Edwin, danki, Luti, danki tambe. I laga nos keda mas leu ku e pantaya grandi. Like nos, share nos i komentá riba nos deportenan pa asina nos join nos den e kombersashonnan riba nos plataforma soshal. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. E Stadion Guillermo Prospero Trinidad ta sigui bou di renobacion, pero awor aki ta hañando e tapijtnan di yerba pa asina den luna di october lo por tuma lugar e prome wega di futbol di nos seleccion nacional bek na cas. Minister di Deporte Andy Croes ta duna di conoce mas di esaki. Stadion ta hopi leu. Manera nos sa dia dieskuater di oktober ta bai tin un wega importante di Concacaf sertifiká pa promé biaha bèk despues di 2016 aki na Aruba. Nos yega na akuerdo ku tantu Concacaf slash FIFA nan ta ta di bishita mi kisa un luna i mei pasá. Si e yerbe ta kla i sertifiká pa FIFA kual e ta bai ta Un luna promé, dus pa dieskuater di sèptèmber próksimo, esei tambe ku e kompania ku ta hasiendo ei a primintí nos ku esaki lo ta asina, nos lo haya nos home game bèk na kas, anke. ku e stadion ban di pariba so habrí, eigenlijk ta Voetbal Bond lo mester konta esaki, nos ta kontando un poko kaba. Lo pone algun modulairs eiden, pabou lo keda será ainda. I dado kaso ku e lusnan no bin kla, tin palabrashon ku na tur otro pais bo por hunga e atardi. Pa nos ta un orguyo ku e yerba ta kla sertifiká i nos lo tin nos promé wega i nos a komprondé kaba di AVB ku e kit ku nan tin hopi aña sin haya, pasobra e kitnan di wega nei ta ta bai na e pais ku Aruba ta bai hunga, ya kaba a yega Aruba. Esei nos a mira poko potrèt ku nos a risibí di Aruba Voetbal Bond. Pues nos ta kontento ku pa dieskuater di òktober si tur kos ta bon i aprobashonnan t'ei kaba, Aruba lo tin un di su weganan klasifikatorio bèk akinan na kas. Den nos segmento internacional nos tin imagennan impresionante di e luna blou, un fenomeno cu no ta uno usual pero cu si ta captura e atencion di simplemente wak cielo. Aunke astronoman a duna un bista telescopico caminda a captura imagennan unico for di tur skina di planeta Tera. Aldrich Werleman cu e detayenan. E superluna color blauw a impresiona hopi persona rond mundo. E fenomeno aki a sosode na momento cu e luna ta orbita su curso rond di mundo, cu tin biaha e ta mas cerca of mas leu di e mundo durante diferente oranan. Mirando cu ta e di dos luna yen den e luna di augustus, e fenomeno ta wordo cataloga como un luna color blauw. Asina ta describié ora e luna yen ta parece dos biaha den mesun luna di e aña. Di parti di Colombia por wak un time-lapse for di diferente sitio kaminda por haya un bista mas mihor di e fenomeno aki. Brazil a yama esaki un espektákulo di naturalesa ku a keda registrá for di vários siudatnan. I un avion doméstiko na Turkia a mustra imágen di e luna blou kapturá for di un ángulo for di hala di avion. E super luna a deslumbrá e shelu ku ta kubri e Golden Gate Bridge na San Francisco. I for di Observatorio di Space and Nature Aruba Foundation a kapturá e momento di e super luna den tur su splendor. I Alvin Cruz a manda loke su lens a registrá for di un punto na Aruba. E último biaha ku dos super luna a paresé den e mesun luna di e aña tabata na 2018. Esnan ku no a probechá pa wak e fenómeno aki por wak e di nobo segun astrónomonan den aña 2037. Aldrich Werleman, Telenoticia. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi, te un otro biaha.